A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Ziouv Yesu dau mienv nyei hungh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac se benx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv porv mengh Ging-Sou se njaaux porv mengh taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem Mikaa. Mikaa 6 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv buangh doic yaac caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, porv mengh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh korv-lienh dongh ih hnoi guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Fih hnangv nyei yaac tov Ziouv ganh korv-lienh gunv jienv yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, haih maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei waac, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih mengh baeqc, yaac nqaengc nyei hungh hec jangx duqv haih bieqc hnyouv, liuz haih dorh daaih longc duqv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh gunv jienv longc yie haih ndau wuov porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh dorh yie mbuo nor, maiv maaih haaix dauh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh tengx porv mengh dorh yie mbuo haih mengh baeqc camv jienv faaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en, laengz zingh meih nyei fuqv. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo jiez gorn yiem Mikaa 6 zaang. Mikaa 6 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc. Mikaa 6 zaang 6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix zuqc dorh haaix nyungc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, gueic njiec baaix yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh? Yie horpc zuqc dorh buov ziec nyei ga'naaiv daaih yiem ninh nyei nza'hmien fongc horc, se dorh doix hnyangx nyei ngongh dorn fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv nyungc waac-naaic se, yie oix zuqc dorh jienv haaix nyungc daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, gueic njiec baaix yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh? Mikaa fiev nyei Ging-Sou, ninh gorngv taux yie oix zuqc dorh jienv haaix nyungc daaih taux Ziouv nyei nza'hmien weic gueic njiec baaix hlang jiex nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh, dongh puix duqv mbuo gueic njiec baaix nyei Tin-Hungh. Mbuo haih dorh haaix nyungc daaih baaix ninh duqv? Mbuo maaih haaix nyungc dongh puix duqv baaix Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo aengx haih gorngv duqv nyungc se, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv hnangv pou-tong nor? Weic haaix diuc maiv a'hneiv mbuo? Mbuo ei jienv leiz, ei jienv beih zaangc nyei yietc nyeic zoux, maaih leiz ei jienv yietc nyeic zoux. Ninh ganh bun mbuo hnangv naaic nor zoux. Mv baac maiv gunv ninh mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac Tin-Hungh corc aengx caux ninh mbuo horpc hnyouv jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh haih dorh haaix nyungc daaih bun Ziouv a'hneiv cuotv liuz Tin-Hungh ganh nyei za'eix zipv mbuo, hnamv mbuo, njoux mbuo hnangv. Da'yietv nyungc waac-naaic se yie oix zuqc dorh haaix nyungc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien gueic njiec baaix yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh. Ninh yiem hlang jiex nyei dorngx zeiz nyei fai? Mbuo yiem naaiv ga'ndiev ndau, mv baac Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx, yiem tin-dorngh. Hnangv haaix nor haih mingh duqv taux ninh? Mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor haih mingh duqv taux tin-dorngh? Mbuo hnangv haaix nor haih mingh duqv taux dongh yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh? Yie hnangv haaix nor haih caux ninh jiu tong? Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih hnangv haaix nor haih caux dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh jiu tong? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun ninh horpc hnyouv duqv? Meih hnamv daaih maaih haaix nyungc dongh mbuo haih zoux bun Ziouv horpc hnyouv? Maaih haaix nyungc Ziouv a'hneiv mbuo nyei maengc maaih nyei fai? Yie hnangv haaix nor haih duqv njoux fai? Mbuo hnangv haaix nor haih duqv njoux? Fi^lipv^poi Sou duqv naaic taux, yiem naaic maaih loz-jien naaic Baulo, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Hnangv naaiv naaic se maiv dorngc horpc nyei, zeiz nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor haih duqv njoux? Baeqc fingx nyei da'nyeic nzunc waac-naaic se, yie horpc zuqc dorh buov ziec nyei ga'naaiv daaih yiem ninh nyei nza'hmien fongc horc, se dorh doix hnyangx nyei ngongh dorn fai? Yie horpc zuqc dorh doix hnyangx nyei ngongh dorn daaih yiem ninh nyei nza'hmien buov ziec Tin-Hungh fai? Tin-Hungh qiemx ninh mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh qiemx ninh mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv fai? Yiem Lewi Sou jiez gorn nyei waac, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo dorh biaa nyungc buov ziec nyei ga'naaiv daaih. Biaa nyungc buov ziec nyei ga'naaiv dorh daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, ninh mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv gorngv, kungx oix zuqc ei jienv beih zaangc nyei leiz zoux se longc duqv nyei fai? Dorh ga'naaiv daaih buov ziec maiv zeiz ei beih zaangc zoux hnangv. Baamh mienh nyei leiz m'daaih fih hnangv nyei waaic jienv mingh, zeiz nyei fai? Maiv gunv jiez gorn longx nyei mv baac waaic jienv mingh. Naaic se yie oix zuqc zoux nyungc baav bun Tin-Hungh. Ninh oix bun yie zoux nyungc baav. Naaiv bun cing baamh mienh nyei hnyouv gauh ceng hlo jiex. Mbuo oix zoux nyungc baav bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv jangx gorngv mbuo oix zuqc zoux nyungc baav bun Tin-Hungh weic bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nor, naaic se bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo hnyouv jangx gorngv bun ga'naaiv mienh, mbuo ziouc a'hneiv. Maiv gaengh sienx nyei mienh gorngv, yie mingh zoux leiz-baaix, ziux wuov nor, naaic benx jiu-baang mienh. Maiv sienx nyei mienh hnangv haaix nor mingh zoux leiz-baaix? Sienx nyei mienh horpc zuqc mingh zoux leiz-baaix. Yie hnyouv jangv nyei fongc horc. Mienh tov yie, yie zoux haaix nyungc, yie ziouc a'hneiv zoux. Yie maiv zeiz lomh zaangc nyei mienh. Yie maiv zoux doqc mienh. Yie benx kuv mienh. Haaix dauh yaac oix yie. Tin-Hungh aengx oix bun yie zoux haaix nyungc? Yie gauh horpc zuqc zoux ganh nyungc fai? Yie haiz ganh oix zuqc zoux nyungc baav. Naaiv se hnangv jangx mbuo baamh mienh nyei eix leiz, dongh mbuo funx haiz hnangv jangx oix zuqc zoux nyungc baav bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, fai mbuo zoux nyungc baav ziec Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh oix zuqc muangx, yaac oix zuqc ceix fuqv mbuo. Mbuo yaac funx gorngv naaic se baaix Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih hnangv Mikaa gorngv, Yie oix zuqc dorh haaix nyungc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, gueic njiec baaix yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh? Yie horpc zuqc dorh buov ziec nyei ga'naaiv daaih yiem ninh nyei nza'hmien fongc horc, se dorh hnyouv doix hnyangx nyei ngongh dorn fai? Naaiv benx hnangv jangx waac-naaic, maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnyouv gorngv Tin-Hungh oix haaix nyungc yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih mengh baeqc Tin-Hungh a'hneiv meih nyei maengc se haaix nyungc? Se meih buov ziec nyei ga'naaiv fai? Se meih dorh daaih nyei saeng-kuv fai? Se meih fongc horc nyei ga'naaiv fai? Se meih daaih zoux leiz-baaix ei jienv leiz, meih doqc Ging-Sou ei leiz, fai meih daux gaux ei jienv mbuo Giduc mienh horpc zuqc zoux nyei? Haaix nyungc Giduc mienh zoux nyei jauv dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo ei jienv naaic deix zoux, naaic bun cing mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv duqv fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ei jienv leiz zoux hnangv nor, se maiv zeiz dongh Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh maiv zeiz a'hneiv mbuo zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo zoux fai maiv zoux, Tin-Hungh maiv zeiz duqv haaix nyungc njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh oix nyei se dongh mbuo nyei maengc, dongh mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, liuz mbuo aengx zoux cuotv yiem mbuo nyei hnyouv, zoux cuotv hnangv jangx mv zeiz benx leiz, mv baac ei mbuo nyei sienx fim taaih Tin-Hungh, ei mbuo nyei maengc, ei mbuo nyei hnyouv goiv yienc taaih Tin-Hungh, liuz zoux cuotv bun Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc wuov zanc mienh daaih lorz Yesu yaac naaic, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, corc maaih mienh naaic Ziouv Yesu fih hnangv nyei gorngv, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx benx Tin-Hungh nyei gong? Ziouv Yesu hnangv haaix nor dau, mienh muoz-doic aac? Ziouv Yesu dau yiem Yo^han Sou 6 zaang 28 mingh taux 29 yiemc, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu naaic se mbuo nyei gong. Naaic se Giduc mienh nyei gong. Meih duqv zoux naaiv nyungc gong mi'aqv fai? Meih duqv sienx kaux Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh mi'aqv fai? Naaiv se mbuo baamh gen lungh ndiev mienh nyei gong dongh oix zuqc zoux. Maiv dungx naaic hnangv mienh camv naaic Yesu, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Se gorngv meih sienx Yesu, Tin-Hungh funx Tin-Hungh nyei gong. Meih duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaic ninh se dau gorngv, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. Ih zanc naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo lungh ndiev mienh zoux nyei nduqc nyungc gong, se sienx kaux ninh. Mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc gong aqc haic bun mbuo fai? Naaiv nyungc gong aqc haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh fai? Zeiz nyei dauh baav haiz sienx Yesu benx aqc haic nyei gong, maiv haih zoux duqv, benx hniev haic nyei gong. Se gorngv hnangv naaic nor, wuov laanh mienh maiv duqv funx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac se gorngv mbuo haiz sienx Yesu benx dongh mbuo a'hneiv zoux nyei gong, dongh mbuo a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv gunv benx hnangv aqc nyei gong, mv baac a'hneiv zoux naaiv nyungc gong, a'hneiv sienx kaux Yesu nor, Ziouv Tin-Hungh funx mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh yaac oix korv-lienh njoux mbuo nyei maengc. Sienx se doix ngaanc caux zoux cuotv nyei sic. Sienx liuz duqv njoux ziouc zoux cuotv sic. Mbuo sienx ndaangc, sienx duqv njoux liuz, mbuo zoux nyei ei jienv mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo sienx nyei zoux cuotv daaih. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv mv dungx bun mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mbuo sienx weic duqv njoux, maiv zeiz mbuo zoux weic duqv njoux. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, mv baac kungx kaux sienx fim. Kaux sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv. Meih maiv haih zoux haaix nyungc bun meih ganh duqv njoux, zeiz nyei fai? Mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux haaix nyungc weic bun ganh duqv njoux. Maiv gunv mbuo ndau wuov fiou gong-daqv ndongc haaix camv, maiv gunv mbuo ndau wuov bun nyaanh mienh jomc mienh, tengx mienh jomc mienh, fiou gong-daqv, zuqv lui-baeqc, maiv nyanc orv, liuz, liuc leiz ganh nyei nza'hmien buonc ndongc haaix longx, maiv gorngv waac ndau wuov zitc zuiz mienh fai, naaiv deix yietc zungv yaac maiv haih njoux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx I^saa^laa^en nyei da'nyeic nyungc waac-naaic. Ba'tongx nyei mienh yaac fih hnangv nyei hnangv naaic naaic. Meih caux yie yaac fih hnangv nyei hnangv naaic naaic. Meih caux yie yaac funx hnangv gorngv mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo duqv njoux, fai mbuo hnangv haaix nor haih dorh haaix nyungc daaih buov ziec bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo zoux haaix nyungc dongh Tin-Hungh funx benx Tin-Hungh nyei gong. Naaic se sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Jiex mingh Mikaa 6 zaang 7 yiemc. Yiem 7 yiemc mbuo oix gorngv taux, daaih taux da'faam norm naaic nyei waac. Da'faam norm naaic nyei waac yiem 7 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv a'hneiv yie fongc horc cin-cin ba'gi yungh gouv fai? Oix zuqc dorh waanc-waanc diuh ga'lanv youh nyei ndoqv. Yie horpc zuqc weic ganh nyei zuiz fongc horc yie nyei dorn-hlo fai? Se weic hnyouv gu'nyuoz nyei zuiz fongc horc ganh nyei cien dorn fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv a'hneiv yie fongc horc cin-cin ba'gi yungh gouv fai? Oix zuqc dorh waanc-waanc diuh ga'lanv youh nyei ndoqv. Aengx gorngv duqv nyungc se, yie mbuo zoux maiv gaux weic Tin-Hungh fai? Yie mbuo horpc zuqc zoux aengx gauh camv, Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv fai njoux mbuo nyei maengc fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnyouv jangv yaac zoux kuv sic nyei mienh oix hiuv taux naaiv diuh jauv, mv baac yaac maiv haih gaux. Naaiv deix mienh ziepc zuoqv nyei, maiv gunv ninh mbuo benx jiu-baang mienh, mv baac weic zuqc ninh mbuo corc maiv gaengh duqv njoux, ninh mbuo cingx daaih haiz ganh oix zuqc aengx zoux gauh camv deix, ganh oix zuqc fiou gong-daqv fai ganh oix zuqc zoux wuov zoux naaiv camv deix bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh njoux mbuo. Hnangv naaic funx se gorngv mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv, bun cing mbuo maiv hiuv duqv dingc taux duqv njoux nyei jauv. Bun cing mbuo maiv hiuv duqv gorngv duqv njoux nyei jauv maiv zeiz ei mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Duqv njoux nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei domh en hnangv. Duqv njoux nyei jauv mv zeiz se dongh mbuo fongc horc haaix nyungc cin-cin ba'gi yungh gouv fai fongc horc haaix nyungc bun Tin-Hungh liuz Tin-Hungh njoux mbuo. Duqv njoux nyei jauv se maiv zeiz naaiv norm gorn-ndoqv fai gorn-baeqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh corc bieqc hnyouv dorngc gorngv, mbuo zoux wuov, mbuo zoux naaiv liuz Tin-Hungh a'hneiv mbuo, liuz Tin-Hungh njoux mbuo. Maiv zeiz oc. Tin-Hungh njoux mbuo se benx Tin-Hungh nyei en. Ninh baeqc baeqc njoux mbuo liuz, mbuo duqv njoux liuz nyei mienh mbuo cingx daaih ei jienv mbuo duqv njoux nyei fuqv, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic zuqc mbuo duqv njoux ndaangc. Tin-Hungh njoux mbuo ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, njoux mbuo se weic mbuo sienx ninh, sienx fim nduqc nyungc hnangv, dongh sienx kaux Ziouv Yesu tengx mbuo duqv njoux, maiv zeiz dongh mbuo zoux nyei kuv sic. Mv baac sienx duqv njoux liuz nyei mienh oix zoux kuv sic, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, oix daux gaux, oix doqc Ging-Sou, oix mingh zoux leiz-baaix, oix gapv zunv fu-sux Tin-Hungh. Naaic se weic zuqc mbuo duqv njoux liuz, mbuo oix a'hneiv nyei zoux kuv sic. Maiv zeiz weic mbuo zoux kuv sic liuz oix bun Tin-Hungh njoux mbuo. Maiv dungx hnangv naaic bieqc hnyouv. Se gorngv haaix dauh hnangv naaic bieqc hnyouv, bun cing mbuo bieqc hnyouv dorngc taux duqv njoux nyei jauv. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux da'feix nyungc waac-naaic. I^saa^laa^en Mienh za'gengh maiv horpc zuqc naaic nyei se, Yie horpc zuqc weic ganh nyei zuiz fongc horc yie nyei dorn-hlo fai? Mbuo hnamv daaih horpc zuqc hnangv naaic naaic nyei fai? Se weic hnyouv gu'nyuoz nyei zuiz fongc horc ganh nyei cien dorn fai? Weic ninh mbuo naaiv se jienv haic. Weih gormx ninh mbuo nyei mienh zaangc Molekv zienh caux Mbaa^an zienh. Naaic deix mienh zorqv ninh mbuo nyei fu'jueiv fongc horc buov ziec bun ninh mbuo nyei zienh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh hnamv daaih mangc laangz zaangc mienh, mangc mangc buatc ninh mbuo zorqv fu'jueiv fongc horc ninh mbuo nyei zienh, Molekv zienh, zorqv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv buov ziec fongc horc bun Mbaa^an zienh. Hnangv naaic, ninh mbuo yaac oix zuqc hnangv naaic zoux fai? Liuz Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nzunc baav I^saa^laa^en Mienh yaac zuotc jienv zoux hnangv Aa^hatc Hungh caux Maa^natv^se Hungh zorqv ninh ganh nyei dorn longc buov ziec fongc horc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo hnangv naaic nor zoux fai? Zorqv ganh nyei fu'jueiv buov ziec bun Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic zoux, ninh mbuo se mv zeiz zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo se zaangc Molekv zienh, zaangc Mbaa^an zienh mi'aqv, zaangc miuc-mienv miuc-fangx mi'aqv, maiv zeiz zaangc zien Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuotc baamh gen nyei zoux hnangv baamh gen nyei ziec bun ninh mbuo nyei zienh, mbuo se maiv zeiz zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Naaic se mbuo zaangc ga'nyiec nyei zienh. Naaic se mbuo sipv mienv mi'aqv. Mbuo gan mienv nyei jauv mi'aqv. Naaic mbuo gan mienv nyei leiz mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic meih caux yie hnangv haaix nor haih benx Giduc nyei mienh, dongh zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh? Tin-Hungh maiv bun jiex naaiv deix mienh zorqv mienh longc buov douz fai buov ziec fongc horc. Tin-Hungh maiv duqv mbuox jiex baeqc fingx zorqv ganh nyei fu'jueiv fai zorqv fu'jueiv buov ziec fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh bun ninh mbuo zorqv mouz dauh dorn-la'gauv caux saeng-kuv nyei dauh toi dorn fongc horc bun ninh hnangv. Longc saeng-kuv maiv zeiz longc mienh, maiv zeiz zorqv mienh buov ziec, mv baac Saadaan, mienv nyei hungh, se tiuv longc saeng-kuv benx zorqv ganh nyei fu'jueiv buov ziec. Naaic se Saadaan nyei gong, nduov mienh longc ganh nyei fu'jueiv buov ziec. Camv-buonv Ging-Sou gorngv taux naaiv kang sic, mv baac yie oix dorh douc baav daaih gorngv. Hnangv yiem Saauv Mienh 18 zaang, Tin-Hungh dingc ziex nyungc leiz bun ninh mbuo zoux, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc zoux nyei sic. Dorh daaih fongc horc bun Ziouv liemh mienh liemh saeng-kuv da'faanh daauh toi benx meih nyei mi'aqv. Mv baac zuangx mienh nyei daauh dorn zungv oix zuqc zuoqc. Maaih uix nyei saeng-kuv nyei daauh dauh dorn yaac oix zuqc zuoqc. Saauv Mienh 18 zaang 15 yiemc. Liemh mienh liemh saeng-kuv da'faanh daauh toi se benx Tin-Hungh nyei. Ninh dingc ziangx dorn-hlo benx ninh nyei, mv baac oix zuqc longc nyaanh zuoqc nzuonx. Aengx gorngv duqv nyungc, ninh se maiv bun zorqv mienh longc douz buov fongc horc bun ninh. Ninh yaac maiv zipv maaih uix nyei saeng-kuv. Naaiv za'gengh horpc zuqc hiuv haic. Yie hnamv daaih m'nziex mienh se maiv cing-nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh, yie hnamv daaih longx nyei. Mv baac fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh maiv zeiz gorngv ninh hlo daaih ziouc haih benx kuv mienh. Maiv zeiz gorngv mbuo fongc horc ninh faix nyei ziangh hoc liuz ninh yietc liuz benx Tin-Hungh nyei kuv mienh. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh gorngv, Yie oix zuqc longc nyaanh zuoqc naaiv dauh fu'jueiv. Yie maiv longc ninh. Weic haaix diuc? Ninh hnangv maaih uix nyei saeng-kuv maiv cing-nzengc. Weic naaiv yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn cingx daaih maaih uix, weic zuqc ninh dorh maiv cing-nzengc nyei mienh bieqc daaih naaiv baamh gen. Hnangv Ndaawitv gorngv, Yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Yie maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz. Singx Nzung Sou 51 zaang da'5 yiemc. Oix zuqc zuov taux fu'jueiv zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, duqv zuoqc nzuonx daaih. Haaix dauh duqv sienx Yesu bun cing duqv zuoqc nzuonx daaih, liuz Tin-Hungh cingx daaih haih longc ninh duqv. Se gorngv ninh hnangv naaic nor zoux, Tin-Hungh ziouc haih longc ninh. Maiv zeiz hnangv naaic nor, oix zuqc zuov. Eix leiz, se gorngv ninh maiv duqv sienx kaux Ziouv Yesu, maiv duqv zuoqc nzuonx daaih, maiv za'gengh benx cing-nzengc nyei mienh, Tin-Hungh maiv haih longc duqv. Oix zuqc zuov taux ninh za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh, cingx daaih haih zoux lingh wuonh nyei gong. Yiem Cuotv I^yipv mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh nyei mouz dauh dorn la'gauv oix zuqc fungx bun Ziouv. Maiv gunv mienh fai saeng-kuv nyei, da'faanh gouv wuov deix dauh toi dorn oix zuqc fungx bun yie. Cuotv I^yipv 13 zaang da'2 yiemc. Mv baac yiem Lewi gorngv maiv dungx zorqv Meih mbuo nyei haaix dauh fu'jueiv longc douz buov ziec fongc horc bun Molekv zienh, naaiv se mangc piex, baaic zuqc meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Yie se Ziouv. Lewi 18 zaang 21 yiemc. Se gorngv mbuo aengx gorngv duqv nyungc nyei se maiv dungx zorqv mienh longc douz buov ziec fongc horc. Maiv dungx zorqv meih nyei dorn fongc horc ziec. Se gorngv meih hnangv naaic zoux, ziouc baaic zuqc yie nyei mbuox. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ganh jaa-ndaangc hatc I^saa^laa^en Mienh yiem Lewi nyei ziangh hoc, yiem I^saa^laa^en yiem deic-bung-huaang cuotv I^yipv daaih nyei ziangh hoc, aengx bieqc mingh Kaa^naa^an nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Ziouv a'hneiv nyei se dongh sienx ninh nyei mienh, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh, dongh ninh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, weic fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic za'gengh duqv Ziouv Yesu zuoqc nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh longc duqv nyei mienh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv jiex daaih nyei. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih ziqc nzingx hnyouv daux gaux, tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei njoux en, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv. Yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mienh muoz-doic oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv a'hneiv nyei fongc horc se maiv zeiz haaix nyungc, se dongh yie mbuo nyei maengc a'hneiv fongc horc bun Ziouv, bun Ziouv zuoqc nzuonx daaih, yiem mienv, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev zuoqc nzuonx daaih, benx meih nyei naamh nyouz, benx zoix yungz daaih nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih haih longc yie mbuo nyei ziangh maengc duqv, cingx daaih Tin-Hungh haih duqv zipv njang-laangc yiem sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo za'gengh benx Ziouv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, weic Ziouv haih longc ninh mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Tin-Hungh njoux yaac zuoqc yie mbuo maiv zeiz weic yie mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, mv baac benx Tin-Hungh nyei en, benx Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx tipv qaqv dauh dauh jiu-baang doic, dauh dauh mienh muoz dongh Ziouv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, haih zoux kuv sic, haih muangx ei Ging-Sou nyei waac zoux, weic biux mengh taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。